Historie zawsze muszą być przejściem do części lirycznych, ale teraz część liryczna jest przykładem pieśni. Do tej pory nie sprawdzałem, teraz to łatwo zapewne sprawdzić, ale na pewno też jest pełno takich informacji zawieszonych w powietrzu, tak jak pewnie Państwo kojarzycie, jest taki sławny wers: tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Przypisywano ten dwuwers Mickiewiczowi, to dość powszechnie. Pamiętam, nie pamiętam tego, ale przeczytałem, że tak było i teraz sobie przypominam, że tak było, że posłużył się tym dwuwersem między innymi Marek Jurek, kiedy wieszał krzyż w Sejmie i jeszcze kiedy postulował, żeby na koronie orła był krzyż w herbie, w godle naszego herbu państwowego. Natomiast okazało się, że to wcale nie Mickiewicz. Mówiło się przez jakiś czas w kręgach zainteresowanych, że to jednak jakiś anonimowy autor, bo to nie pochodzi z ksiąg Narodu i Pielgrzymstwa, ani nie pochodzi to wcale z myśli i uwag. I okazało się, że to jest pewien mało znany autor, który jednakowoż niedokładnie w ten sposób to napisał. I pytanie, kto? A, ta pieśń. Ta pieśń odnosi się do tragedii wandejskiej. Wandea wyniszczona ogniem i żelazem przez rewolucyjną Francję wskutek tego, że zbuntowała się przeciwko rewolucji, ale przede wszystkim była pierwotnie jednym z zarzewi rewolucji. Tylko że kiedy stało się tak, że należało się opowiedzieć za Rzymem i Ojcem Świętym albo przeciwko, kiedy należało odstąpić od kościoła tego, który tam był, a przejść do miejscowego, do kapłanów, którzy przysięgali na konstytucję, podczas kiedy większość nie przysięgała i uznawała, że to jest represja i w ogóle niegodne, żeby ślubować władzy innej niż władza papieska, no wtedy okazało się, że oni stawili opór, a w rezultacie w kilkuletniej, długoletniej właściwie wojnie rewolucja chciała ich pierwotnie zgnieść i uczyniła to tak skutecznie, że doszło do pierwszego ludobójstwa urzędowego w dziejach Europy. Właśnie wtedy, nie wcześniej, nie żadne wyprawy krzyżowe, tylko właśnie wtedy zarządów konwentu rewolucyjnego. I otóż pieśń, która o tym pośrednio mówi, czy ona jest z tamtych lat? Ja troszkę wątpię. Myślę, że ona jest już romantyczną pieśnią, ale jest niezwykle popularna jako pieśń z tamtych lat. Wydarzenia tamte obrosły w pieśń. Jest ich dużo. Są to pieśni opowiadające o tamtych wydarzeniach. Również pieśni z tamtych lat, ale najliczniejsze są chyba te, które powstały później. Ja nie śledzę na razie powstania tej pieśni, ale przełożyłem ją i staram się ją śpiewać. Oni już idą. W oryginale są niebiescy już idą, co w polskim kontekście jest bardzo konkretne, a zarazem już ahistoryczne i mylące, bo też takie trochę dowcipne. Niebiescy to oczywiście label, to są ci republikanie. A tu będą oni, też po polsku dobrze konotowani. Oni już idą, huczą działa, chłopcy, a zaliż nie strach wam. Oni już idą, huczą działa, chłopcy, a zaliż nie strach wam. Strach, by trwać. Zmieniłem tłumaczenie i to jest właśnie skutek. Ale fajnie. Dziękuję. Strach by trwać we czci, nie ustawał Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. Strach by trwać we czci, nie ustawał Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. Oni zatańczą śród wesela, pijani we krwi waszych ran. Oni zatańczą śród wesela, pijani we krwi waszych ran. Wybawi nas krew, którą przelał Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. Wybawi nas krew, którą przelał Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. Hańbę zgotują waszym ciałom, honor i chwałę wydrą wam. Hańbę zgotują waszym ciałom, honor i chwałę wydrą wam. Jedyną naszą czcią i chwałą Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. Jedyną naszą czcią i chwałą Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. Chłopcy, huk armat się natężył, naprzód zwycięstwo dajcie nam.
chłopcy, huk armat się natężył, naprzód zwycięstwo dajcie nam. My zwyciężymy, gdy zwycięży Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. My zwyciężymy, gdy zwycięży Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. Oni już idą, huczą działa, chłopcy, azalisz, nie strach wam. Oni już idą, huczą działa, chłopcy, azalisz, nie strach wam. Strach, by trwać we czci, nie ustawał Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. Strach, by trwać we czci, nie ustawał Zbawiciel Jezus Chrystus Pan. Les bleus sont là, les canons grandes, dites les gars, avez-vous peur? Les bleus sont là, les canons grandes, dites les gars, avez-vous peur? Nous n'avons qu'une peur au monde, c'est d'offenser notre Seigneur. Nous n'avons qu'une peur au monde, c'est d'offenser notre Seigneur. Mm-hmm.